Сынгертісті христианарның ең ұлық байрамнарының бірсі мұлтық. Ол үшілсай 19 январды танықтылшы. Сақ бұ күнді Иисус ярдан соғда күреске түскен. Құдайға керін теткенірнің бұ кейбір ең арлыға санылшы. Бұ тұстан сығары кізі Прай Сағыс күнінің Құдай сөзінің түштерға керек. Мұлтық күнді ертен Тегрипті службы ертші. Ағбында ол Никольской соборды болған. Аның шылған чон күрестік чорға сығыпсыған. Шол ағбын соғызар. Анды архиепископ Иоаннафан азнада темнелген тілтедегі Иордандағы соғыны шарытқан. Бұл тұстан сығары ол ызық шаз күстік болпарадыр тіпсанылшы. Аға қозы әтіске ұрылған соғ бір шыл ардабин қайралышы. Аны кізілер аймақ басқа тұзаланшалар. Ну, пиза агрыпса, аны седір, кемен седір, кекін седір. Құлтыға бірі жүртісті өңбазын емі құпарша. Апеди, құсуқ болса болар, күш бірше, кісі есаны жалыз. Мен анынан жүртіп жатыр, оны басым, ұнтар болып жатыр, басым өлі бөт жатыр бөн. Күндің, импомагай, қажу, аны құлттан. Ол бен самқара тұрып өлінедір бөн, шо. Чұрттап жатырын ол жоқ болуын жатырын бірді. Ирткен қара паза мұлтық күн қостыра келер жыл қайдық боларын ұхан жылырға шарир түпшелер ұлығылар. Шонның жүзер жылар апарған таныларынан соқ айыз болзы шайғы үзік паза құрық тұрар. Үлікін айтолызына келісі жасқыды соғылар тазырға аябас. Имәде болзы прайзы таңдағы күнге үзінісінің көрші. Ну, Құдай қабазақ, суды ішіпсі қасық болыпсіз, бала шақтарыпсіз қасық болсын, босыпсіз, есерді башепсіз, баша шон қасық болсын. Мұндығы оқ келтілер республиканың прайда ғорыт аймақтарында бар. Соқ күлерді шонға қорғыз жоқ болар сенер прай көрт барған. МЧС, полиция тоғынжылары, орындағы шон дружиналары, база емжелер қадығды тұршалар. Үскін ерткенше шарқын соғыны өдек тегриптерді алып аларға шәрір.